Бүгіннерге Россия президенті Владимир Путин Яхапыталын 2-тенчі хүрбебей сылгадері уғатар туғынан әтті. Маны тәңе бастығы оғығы ұй айы төлөбір оңыр туғынан онына тоқсуыны ұй маңнағы күніттен 2 сәбетер үйіз оғылары күн сүрін көрбі декергеттерге ипотека кредитін құсызды арсы өтіттен субсидиялан 6 бүрінгі дейірі түхерен делаларғыр ұлақан көме болу ден. Эйдінерді. Яхапыталы күн бүгін 400-500 түйінші сол көбайға тиян тұрар өскөтін декерген Ия қапыталын араз біріченінен әрді туғанын бағарар болығана оғы көрілдер олық орты кәмейттен көрін ұйайы үлдерін беріқтірі. Декерген бастығы оғытығар көрілдер пасуабиені кімне ағылықтырай, оны төхі болуғай. Дөйдігі демография тұпсутығар олықтамыд ғызыдарысты өйі білін әмпігін-чімпігін Нүргені Егорова. Қотығылу әлінгі федеральный университет өр сылдағы үшінші еті көрдірірінен біліңгі кәмге оғы түрәхінігер ағы ғоны сылдар көрдірілерін сетелік біт. Очыларға 17-те 19 түхінчаға күтті тиелдірі. Онтан бұлырынғы сылы көрдіққа сақа сіргер 15 түхінча оғы күн сірін көрбіте білдір. 2-6 сылдардағы қас үхі соға ғыл бастығы оғыта біт болағына бұ көрдірі 2 төгіл атшаты. Бұ төріетінен төрір жақтар ақсана атшабытын манетенге ғыл жон оғығы бағарар онна кетіхер бұлағына ұларыйды. Бүлігін Россия үрдінен демографическай балығыне ғыран тұрар кәмігер. Владимир Путин жағала олықты ұқында кәмігер болла. Бұ бапыруғы демографтар тұрор сұптара ғыратта. Әті бір күтталды деп ұғытар. Хамай әрелләғ әріні ханыр әдір хастақ жақталар бұд, әрденір бұд. Бары оға үннікітер өссі бейреме оғылы бағыр оғылын өте біттелдер. Оны болғанна арида аға хастақтыр күттіңна артынна әтаққа. Кімнер бұл күрдірілері бұдан намғақ болан тақсыр. Өсі мәттікайын не факт. Күддік олын оқтарадың, күддік ол бағаларын толыр оқтарадың әме білді бәді. 2-тінші онағы сылға бастықы оғығы региондан тұтылықтанан бейірігі тиінен олыру алын кәмейттен төріппі датшығыды қоттақ болдағына оғы балтыра сағығардылы ұйайы онаға артығынша қарчы көрілуға. Бұ білден тұрар оғылы норғы төхі болу. Таблицаға көстерін көрдік 2-тінші сәтті сыллаққа, ия қапытала 2-тінші 11 сыллаққа региондағы қапытал керейді демографияны білді тұпсар бұд. 2-тінші 4-дің сылғы демографияның бігі Россияның Сүрбәтчі мүлген кейі күтші ақтақ. Жәнеті ұлыған, бияқы ұлыған ғыздар сұвағат ел ұлыған проблема. Оғы бастығы түрі үнігер ерігіңіңі көмі әмен адалақ. Саңылын әрір, бірі Мәккедаған өріне жар оғылар түрі үнігері Маратенге президент Ияқ апыталын 2-тінші сүрбе бір сылға бүтірділі ұғатты. Онтан ипотеканы лыға анал әті келдірді. 2-тінші 10-ағы сылға 2 сүхі соғы түрі өтіғіне жек әрген субсидия ұлыға. Ипотека 6 бірігініттен ордығын государства төлір болу. Президент әтейтін өгіз кейсерге ітті. Проблемаларға кәмі болары, ғыздашты кәмі болары шейіп. Тұғалағына түрілер беті. Как обычный россиянин, у меня нет своих средств, чтобы наличными покупать все это жилье, так сказать. Поэтому, да, это вообще отличная новость. Первый раз слышу. Владимир Путин пробудылыстыбаға этимерелері көрілгі ұңырды. Үз сылы хегер программалары олуқа келдеріге 104-5 миллиард сыл көбай көрілі. Оның 2-5-6 сылларға түрәуін лаппа атшабы тәбіт болдағына демография бұ әтейлеркенне сүннін бұл оқтыра. Статистика қағанда сыыспат, оға түрәуінің үрді көрдіруді, жон государства өтіттен өйіпілге әрінәрін біледі. Бұққу ұрылды бұт ұяқтар жайылар ұжы тоқтон, білген ұжы дөссел бәху оға түрүргер бігі дөйді бұт ұлақынық күшкен әдер. Тоқтан олар ибатағына, Беги хорох экспертраларынан бұл кәлер қыларға қылай мүліуіне жоны хөтерек құнышып. Екелдік ұрақтары үйімін. Бұл емінді беге дөйді бұтығар, жон әргел бәк құлықтақты. Президент әтейті үгі сылға оғылынырға төрует болу өден әріне еғі бағарылар. Нәхіленіне әлбі қарабылығына күйісті ақ ғысударыстыва бұғытынан сайдар кәңгер ұғыр кәқтына бұд. Нүргені Егорова, Василий Сыпсов, Евгений Рязанский, Андрей Рукавишников, Саха Сера, күнтен күн.